И цхьа кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал тӀелаьцчи, и кӀеззиг йолуша вайна АллахӀ Дала цунах шортта Ӏамал мел луша, вай декъала дан бахьана йолуш иштта цхьа Ӏамал ю. من قال قبل أن ينصرف ويثني رجليه من صلاة المغرب والصبح. Ӏуьйра ламазехь, маьркӀажа ламазехь, ша ламаз дӀа ма дерзорра, ша ваххи Ӏаччахьа, кхин меттах а ца волуша, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Иттаза цо и алахь бах. عشر مرات، عشر مرات, иттаза цо алахьа, كتب الله له, цунна АллахӀа яздийр ду, بكل واحدة, хӀора цо аьлла долуш долу цхьа لا إله إلا الله وحده لا شريك له бохуш долу. И цо хӀора цхьаннаха عشر حسنات, 10 дика яздийр ю АллахӀа, тӀаккха 100 дика хуьлу иза иттаза аьлча. عشر حسنات, 10 дика яздийр ю цо, ومحا عنه عشر سيئات, 10 вон дӀадоккхур ду цо хӀора цхьаъ бахьана долуш. 100 вон дӀадолу цунах тӀаккха, ورفع له عشر درجات. ХӀора и цхьаъ бахьана долуш 10 даржехь лакхавоккхур ву цо иза, وكانت له حرزا من كل مكروه. ХӀора цунна ца дезаш долу хӀума далий, цунах ларвийр ву и АллахӀ, وحرزا من الشيطان الرجيم. Цу дийнахь шайтӀанех ларвийр ву иза АллахӀ, ولم يحل الذنوب أن يدركه إلا الشرك. Цо ширк ца дахь, кхидолу къинош цунна летар дац, цунна дӀадогӀур ду и бахьана долуша. وكان من أفضل الناس. Уггаре дикачу нахеха дика стаг хир ву иза, и аьлла волуш волу عملا, цо Ӏамал ярехьара. إلا رجل يفضله بقوله أفضل مما قال. Цо чул а сов аьлла и вацахьа, и уггаре тоьлуш болу нахеха, уггаре Далла дукха безаш болу нахех хир ву иза. Иза Дала мукъ лахь ницкъ кхочу барамехь тӀелаца деза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Иттаза. Юха а Ӏуьйра ламаз дина ваьлча а, маьркӀажа ламаз дина ваьлча а, голаш тӀехь ша ваххи ма-Ӏарра, иттаза цо алахьа, иза дика деш ду вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала.